Apa kamu sudah tahu bagaimana cara kerja sesungguhnya dari mesin jahit? Kamu heran melihat bagaimana bisa jarum dan benang secara bersamaan masuk menembus kain dengan kecepatan tinggi dan begitu presisi. Padahal logikanya, kalau kamu menjahit manual dengan tangan, prosesnya tidaklah sebentar dan cukup memakan waktu dan kesabaran. Rahasianya adalah ada pada dua bagian ini. Saat jarum dan benang masuk menembus kain, bagian yang disebut shuttle secara menakjubkan bersentuhan dengan benang yang tipis dan kemudian membuat benang agak terangkat dan berongga agar benang tersebut kemudian bisa ditarik keluar oleh hook atau pengait yang ada pada jarum.